Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны хъӕуты автоскъолайы байгом кодтой нырыккон ахуырадон центртӕ «Точки роста», зӕгъгӕ. Сифтонг сӕ кодтой бӕрзондтехнологон авналӕнтӕй – компьютертӕ, 3D-принтертӕ, квадрокоптертӕ, робототехникӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Скъоладзаутӕм ма фӕзынд шахмӕттӕй хъазыны фадат ӕмӕ царды ӕдасдзинады бындурон зонындзинӕдтӕ ахуыр кӕнын. Ацы ногдзинад царды рауадзыны фадат фӕци федералон проект «Нырыккон скъола» ӕмӕ национ проект ахуырады ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Уый тыххӕй федералон бюджетӕй рахай кодтой 26 милуан сомы. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ бынаты исой хӕрзхъӕд ӕмӕ нырыккон ахуырад, уый тыххӕй ахӕм уавӕртӕ хъӕуты скъолаты сты ӕнӕмӕнг хъӕугӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм уыимӕ, ацы хъуыддаг къухы бафтдзӕн нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады курдиаты фӕрцы. Афтӕ Афтӕ ма 2002 азы 42 скъолайы фӕзындзысты нымӕцон ӕмӕ гуманитарон профилты центртӕ, 2021 азы та 72 ахуырадон организацийы. Нымӕцон ӕмӕ гуманитарон къабӕзты центртӕ байгом уыдзысты Ӕрыдоны ӕмӕ Дыгуры районты фӕйнӕ иуы, Алагиры, Ӕрӕфы, Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районты дыгӕйттӕ, ӕртӕ Мӕздӕджы районы ӕмӕ Горӕтгӕрон районы цыппар.